Wala ng pintura. Retouch. Ano, retouch muna namin ang pintura yan. Barricades, retouch. Yan. Ito, primeran. Dalawang piraso yan. Sir, wala na ba? Sige na kami sa kabila. Walang ano? Roller. Ito. Dito lang. Re-retouch na ito. Primeran pala. Folding barricades. Ito. Roller. Retouch namin. Tapos na. Mas pintura na. Busan. Thinner. Lacquer thinner. Folding barricades. Ay, nag-picture ka ba? Oh, picture. Retouch. Importante, Malabo yung retouch tayo. picture ko eh. Kitang malilimutan.